a test.
Okay. Changer, changer. Moi, je passe devant. Derrière. Voilà. Stop. Changer, hein, parce que c'était mieux avant. Ceci n'est pas un exercice.
OK. OK. Okay.
C'est moi. OK. C'est moi. C'est moi. J'étais Hamlet. Je me tenais sur le rivage et je parlais avec le ressac. Bla bla. Bla bla. Bla. Les cloches annonçaient les funérailles nationales. Assassins et veuves, un couple. Derrière le cercueil de l'éminent cadavre, les conseillers se lamentant en deuil mal rétribué. Qui est le corps dans le corbillard? Pour qui ses plaintes et ses pleurs?
Le cadavre est celui d'un homme grand, donateur d'aumônes. Elle est de la population, œuvre de son art du gouvernement. C'était un homme qui ne prenait tout qu'à tous. J'arrêtais le cortège funèbre et forçais le cercueil avec mon épée. La lame se brisa. J'y parvins avec le tronçon restant et distribuais le géniteur mort, viande qui se ressemble, s'assemble aux miséreux tout autour. Le deuil se changea en allégresse, l'allégresse en gloutonnerie. Sur le cercueil vide, l'assassin saillait la veuve. Veux-tu que je t'aide à grimper, oncle ? Écarte les jambes, maman ! Je me couchai par terre. Et j'entendis le monde tourner, opaque, cadencé de la putréfaction. Hamlet, give me a cause to grieve. Ah, the wool glob for the real sorrow. Pritchard the third, I the prince killing king. Oh, my people, what have I done unto thee? Comme une bosse, je traîne ma lourde cervelle, deuxième clown dans le printemps communiste. Something is rotten in this age of hope. Let's delve in earth and blow at the moon! Voici que vient le fantôme qui m'a fait. La hache encore dans le crâne. Tu peux garder ton chapeau. Je sais que tu as un trou de trop.
J'aurais voulu que ma mère en ait un qui lui manque quand tu étais de chair. J'aurais été épargné à moi-même. On devrait coudre les femmes. Un monde sans mère, nous pourrions nous massacrer tranquillement les uns les autres avec quelque espoir quand la vie nous devient trop longue ou la gorge trop serrée pour nos cris. Que me veux-tu ? Des funérailles nationales ne te suffisent pas, vieux resquilleur ? N'as-tu pas de sang sur tes chaussures ? Que m'importe ton cadavre ? Sois content que le manche dépasse. Peut-être iras-tu au ciel tout de même. Qu'est-ce que tu attends? Les coqs ont été tués. L'aube n'aura plus lieu. Dois-je, puisque c'est l'usage, enfoncer un bout de fer dans la viande la plus proche ou celle d'après pour m'y agripper puisque la terre tourne. Seigneur, brise-moi la nuque quand je tombe d'une table de bistrot. Entre Horatio, complice de mes pensées qui sont pleines de sang depuis que l'aube est voilée par le ciel vide. Tu arrives trop tard, l'ami, pour ton cachet. Pas de place pour toi dans la tragédie. Horatio, me connais-tu? Es-tu mon ami, Horatio? Si tu me connais, comment peux-tu être mon ami? Veux-tu jouer Polonius, qui veut dormir auprès de sa fille, la charmante Ophélie? Elle entre à la réplique prévue. Regarde comme elle dandine le derrière. Un rôle tragique, Horatio Polonius. Je le savais que tu es un comédien. J'en suis un aussi. Je joue Hamlet. Le Danemark est une prison. Entre nous, surgit un mur. Regarde ce qui surgit de ce mur. Exit Polonius. Ma mère, la jeune mariée. Ses seins, un massif de roses. Le ventre, la fosse au serpent. Tu as oublié ton texte, maman? Je souffle. Lave-toi le meurtre du visage, mon prince. Fais les 12 yeux au nouveau Danemark. Je te rendrai de nouveau vierge mère, afin que ton roi ait des noces sanglantes. Le ventre d'une mère n'est pas à sens unique. À présent, je te lie les mains dans le dos, parce que ton étreinte me répugne avec ton voile de mariée. À présent, je déchire ta robe de mariée. À présent, il te faut crier. À présent, je salis les lambeaux de ta robe de mariée avec la terre que mon père est devenu. Avec tes lambeaux, ton visage,
ton ventre, tes seins. À présent, je te prends, ma mère, dans le sillage, celui de mon père, invisible, de mes lèvres, j'étouffe ton cri. Reconnais-tu le fruit de ton corps ? À présent, va à tes noces, putain béante sous le soleil danois qui brille sur les vivants et sur les morts. Je vais fourrer le cadavre dans les latrines que le palais étouffe dans la merde royale. Ensuite, laisse-moi manger ton cœur, Ophélie, qui pleure mes larmes. Je suis Ophélie, que la rivière n'a pas gardée, la femme à la corde, la femme aux veines ouvertes, la femme à l'overdose sur les lèvres de la mer, la femme à la tête dans la cuisinière à gaz. Hier, j'ai cessé de me tuer. Je suis seul avec mes cuisses, mon ventre, mes seins. Tu as démoli les instruments de ma captivité. La chaise, la table, le lit. Je ravage le champ de bataille qui fut mon foyer. J'ouvre grand les portes. Que le vent puisse pénétrer et le cri du monde. Je casse la fenêtre. De mes mains sanglantes, je déchire les photographies des hommes que j'ai aimés et qui ont usé de moi sur la table, sur la chaise, sur le lit, sur le sol. Je mets le feu à la prison. Je jette mes vêtements au feu. Je déterre de ma poitrine l'horloge qui fut mon cœur. Et je vais dans la rue, vêtu de mon sang.
Je veux être une... Je veux être une femme! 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 Le poêle fume dans cet octobre mouvementé. A bad cold. He had of it. Just the worst time of the year for a revolution. À travers les banlieues, passe le ciment en fleurs. Le docteur Jivago pleure ses loups. En hiver, parfois, il venait au village, déchiquetait un paysan. Je ne suis pas Hamlet. Je ne joue plus de rôle. Mes mots n'ont plus rien à me dire. Mes pensées aspirent le sang des images. Mon drame n'a plus lieu. Derrière moi plante le décor des gens que mon drame n'intéresse pas, pour des gens qu'il ne concerne pas. Moi non plus, il ne m'intéresse plus.
Je ne joue plus. Le décor est un monument. Il représente agrandi 100 fois un homme qui a fait l'histoire. La pétrification d'une espérance. Son nom est interchangeable. L'espérance ne s'est pas réalisée. Le monument gît sur le sol, renversé 3 ans après les funérailles nationales de celui qui fut haï et vénéré par ses successeurs au pouvoir. La pierre est habitée. Dans les spacieux orifices du nez et des oreilles, plis de la peau et de l'uniforme de la statue démolie, s'est nichée la population pauvre de la métropole. À cette chute du monument, après un temps convenable, succède le soulèvement. Mon drame, s'il avait encore lieu, aurait lieu dans le temps du soulèvement. Le soulèvement commence en promenade. Contraire aux règles de la circulation pendant le temps de travail. La rue appartient aux piétons. Ici et là, on retourne une voiture. Cauchemar d'un lanceur de couteau. Lente descente d'une rue à sens unique en direction d'une place de stationnement irrévocable qui est entourée de piétons en armes. Les policiers, quand ils sont en travers du chemin, sont balayés sur les bords de la chaussée. Quand le cortège approche du siège de gouvernement, il est arrêté par un cordon de police. Des groupes se forment, d'où émergent des orateurs. Sur le balcon d'un bâtiment gouvernemental apparaît un homme en frac mal ajusté qui se met lui aussi à parler. Quand la première pierre l'atteint, il se retire lui aussi derrière la porte à 2 battants en verre blindé. L'appel à plus de liberté se change en cri à la chute du gouvernement. On se met à désarmer les policiers. On prend d'assaut 2 ou 3 bâtiments, une prison, un poste de police, un bureau de la police secrète, pend par les pieds 12 d'hommes de main du pouvoir. Le gouvernement fait donner la troupe. Les chars. Ma place, si mon drame avait encore lieu, serait des 2 côtés du front. Entre les fronts, au-dessus. Je me tiens dans l'odeur de transpiration de la foule qui afflue et jette des pierres sur policiers, soldats, chars, vitres blindées. Je regarde à travers la porte
à deux battants, la foule qui afflue. Et je sens ma sueur froide. J'agite, étranglé par l'envie de vomir, mon poing contre moi-même qui suis derrière le verre blindé. Je me vois agité de crainte et de mépris dans la foule qui afflue, l'écume à la bouche, agité mon poing contre moi-même. Je pends par les pieds ma viande en uniforme. Je suis le soldat dans la tourelle du char. Ma tête est vide sous le casque, le cri étouffé sous les chaînes. Je suis la machine à écrire. Je fais le nœud coulant quand les meneurs vont être pendus. Enlève le tabouret, me brise la nuque. Je suis mon prisonnier! J'alimente les ordinateurs en informations sur moi. Mes rôles sont salive et crachoir, couteau et plaie, dents et gorge, cou et cordes. Je suis la banque informatique, sanglant dans la foule, respirant derrière la porte à deux battants, verre blindé, secrétant une bave de mots dans ma bulle insonorisée, au-dessus de la bataille. Mon drame n'a pas eu lieu. Le manuscrit s'est perdu. Les comédiens ont accroché leur visage au clou dans le vestiaire. Dans son trou, le souffleur pourri. Les cadavres de pestiférés empaillés dans la salle ne remuent pas des mains. Je rentre à la maison. Et tue le temps. Avec mon moi non divisé. Télévision. La nausée quotidienne, nausée du verbiage apprêté, de la bonne humeur prescrite. Comment écrit-on confort ? Donne-nous aujourd'hui notre meurtre quotidien, car de toi vient le néant, nausée des mensonges auxquels croient les menteurs et personne d'autre. Nausée des mensonges auxquels on croit, des visages de faiseurs marqués par la lutte pour les poches de bois qu'on s'en vend. Des visages de faiseurs marqués. Nausée, un char à faux qui étincelle de ses pointes. Je traverse rue, magasin, visage avec les cicatrices de la bataille de la consommation. Pauvreté, pauvreté sans dignité, pauvreté sans la dignité du couteau, du poing américain, du poing les corps humiliés des femmes, espoir des générations étouffées dans sang, lâcheté, stupidité, rire sortant de ventre mort. Hey Coca-Cola! Un royaume pour un assassin. C'était Macbeth. Le roi m'avait proposé sa troisième concubine. Je connaissais chaque grain de beauté sur sa hanche, Raskolnikov sur le cœur, sous l'unique veste, la hache pour l'unique crâne de ligurière.
solitude des aéroports. Je respire. Je suis un privilégié. Ma nausée est un privilège. Protégé par murs, fil de fer. Protégé par murs, fil de fer, barbelé, prison. Je ne veux plus manger, boire, respirer, aimer un homme, une femme, un animal, un enfant. Je ne veux plus mourir, je ne veux plus tuer. Ma viande scellée, je la déchire. Je veux habiter dans mes veines, dans mon crâne, dans le labyrinthe de mon crâne. Je me retire dans mes entrailles. Je prends place dans ma merde. Quelque part, des corps sont brisés pour que je puisse habiter dans ma merde. Quelque part, des corps sont ouverts pour que je puisse être seul avec mon sang. Mes pensées sont des plaies dans mon cerveau. Mon cerveau est une cicatrice. Je veux être une machine, bras pour saisir, jambes pour marcher. Aucune douleur, aucune pensée. Yeah.
cet électre qui parle. Au cœur des ténèbres, sous le soleil de la torture, aux métropoles du monde, au nom des victimes. Je rejette toute la semence que j'ai reçue. Je change le lait de mes seins en poison mortel. Je reprends le monde auquel j'ai donné naissance. J'étouffe entre mes cuisses le monde auquel j'ai donné naissance. Je l'ensevelis dans mon sexe. Abat le bonheur de la soumission. Vive la haine, le mépris, le soulèvement, la mort. Quand elle traversera vos chambres à coucher avec des couteaux de boucher, vous connaîtrez la vérité.